Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Huiuiui, da ich hier e neie Session hab, kann's sei, dass ich e bissel weniger Munition hab als beim letschte Mol, aber ich denk, mir kummen ach do demit locker und gut durch. Genau, Sully finne. Unbedingt. Dem wunderschöne Kreuzfahrtschiff mit Stacheldraht. Das macht ach ganz besonders viel Spaß, wenn ma dann über Bord geht. Oh, hallo. Hallo, du lustiger Handlanger. Erschtmol en Genickzwirbler verpasst. Mol sei Granätche gschnappt. Und zufälligerweise liegt hier noch mein georgianischer Kompass. Okay, das find ich jetzt eigentlich ganz okay so. Dass der mol irgendwie do reigerät, na meinetwege. Das is noch alles im logische Rahme, aber net wie das Perle-Türkis-Armband uffm Schiffsfriedhof. Naja. Okay, hier geht's dann mol rei. Mit dem Licht bin ich grad arg geblendt worre. Oh Jesus. Sin hier noch irgendwo Handlanger? Hallo, Handlanger? Ih, do is ja einer. Okay, das war's jetzt mit dem. Wenn das annere gehört? Ich hoff net. Ich befürchte aber. Befürcht's aber, ja. Da, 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 da. Und jetzt platzt er. Quatsch. Boah. Ach Gott. Fast so lustig wie der Ackermanns Heinz bei The Evil Within mit seinem ständigen Boah. Hurra. Ach ja, die Handlangergeräusche, die sind immer wieder unterhaltsam. Genauso unterhaltsam wie hier mei Rubin-Diamant-Armband, was ich hier, naja, ich glaub kaum, dass einer von den Pirate das hier trägt. Und wenn, dann is der, sag mer mol, etwas feminin in dere Crew und hat e paar annere zusätzliche Aufgabe von eher unangenehmer Natur. Nennen mer's einfach mol so. Okay. Wie sieht's dann do aus? Noch irgendwelche Handlanger do? Scheiße, ich seh einfach nix wege dem Licht. Huh. Do drüber klettere is aa net. Okay, er geht irgendwie, als würd er grad dringend ins Klo, so der Nate. Ich weeß, es is arg wellig, der Seegang is arg ruckelnd. Das is net so schä, aber trotzdem muss mer net renne, als wär mer dringend uff der Such noch em Klo und müsst sich's grad verpetze. Okay, do is aa net irgendwie en Schatz noch gewese. Da, da, da. Da, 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 da. Ach, die Musik immer wieder, immer wieder geil. Okay, do is aber bestimmt noch was, oder? Natürlich! Hier liegen jo mei Amethyst-Manschetteknöpfe. Ja, die hab ich schon vermisst, die Dinger. Die hab ich schon vermisst, die müssen mer runnergfalle sei, als ich hier zufällig noch meine Manschetteknöpfe gerichtet hab. Also, das kann jo mol passiere, dass mer sowas uff der Trepp verliert, ne? Talbot seh ich ja ach immer mit den Amethyst-Manschetteknöpfe rumlaafe, aber nur an normale Tage, ansunschte trägt er die Rubin-Manschetteknöpfe. Was hämmer dann hier verlore? Ach ja, der passende goldene Amethyst-Ring dazu. Ja, den kann mer ach mol do newe in der Eck verliere. Das passiert halt, ne? Mer kennt das jo selber. Da is er. Ich seh leider ken Sully, falls du das meenst. Do hämmer jetzt ach nix mehr. Sin hier unne irgendwelche Knechte oder so? Das schreit doch noch. Ach so, do is er. Ja, tatsächlich. Das schreit aber irgendwie noch Arena, find ich. Das sieht so aus, als würden hier jede Menge Knechte kumme, mit denen wir's dann zu tue hän. Ich glaub, do is ach noch was, oder? Da, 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 da. Nee, do kann er net hochklettere und es glänzt ach net, es blitzt ach net. Okay, do müssen mer do runner. Do. Und ich glaub, wenn ich jetzt aber hier runnerfall, do gibt's wieder Rumgeknödel. Nee, tatsächlich net. Okay, ich hab gedacht, es geht eventuell wieder in die Hose. Hier hämmer nix. Ich mag jetzt net nochmol irgendwelche annere Sache aus der Amethyst-Kollektion verpasse. Das wär etwas schade. Aber hier sin überall Rakete. Das is ach etwas doof. Net, dass es hier bei zu starkem Seegang umkippt, das Ganze. Na gut, do hämmer noch e bissel was. Ja, ich sag jo schon, das schreit irgendwie noch Arena, das Ganze. Sully, hier Nate. Okay, ja, ich nähe zu deiner Rettung oder so. Ach Gott, wie schlecht. Okay, do is noch e Limousine. Do liegt bestimmt, jawohl, do liegt jo aa noch was rum. Sehr gut, das wird die Limousine von dem Marlowe sei. Kann ich aa mol e bissel druff rumballern. Wie sieht's aus? Okay, das sin natürlich Panzerscheibe. Vollkommen klar. Was anderes hätt ich hier gar net erwartet. Das kann ich wahrscheinlich net uffnemme, ne? Das is, ja, von derer Waff hab ich das Optimum erreicht. Genauso wie hier. Ach. Sully? Ups. Er ist nicht hier. Das ist eine Falle. Mist. It's a trap. Du hast mir viel Ärger gemacht. Sei dir sicher, das hört jetzt auf. Du hattest die nicht, oder? Aber nein. Eine Lüge. Du weißt, ich bin ein Pirat. Ja, die dürfen das. Das stimmt. Ach, oh nee, wieder so en Schwimmweste-Spacko. Mein Freund, lach du nur. Sehr gut. Oh. Das gibt e großes Geballer jetzt, ja. Okay. Der Typ hieß übrigens tatsächlich Ramses. Ich hab do nochmal nochgeguckt. 15. Ertrinken oder schwimmen. Ich bin für Schwimmen, um ehrlich zu sein. Zack. Oh, do is noch so en illustrer Kamerad. Viel Spaß damit, illustrer Kamerad. Hallo, bitte sterben. Dankeschön. Wie auch immer das jetzt grad passiert is. Ach ja, wahrscheinlich wege der Flasch, ne? Okay. Ich brauch noch die Munition. Dankeschön. Dann gehn mer jetzt nämlich, wie mache mer das? So. Moment, do is auch noch Munition. Zack. Da, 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 da. Schieß mer do druff. Gibt's nämlich auch nochmal gleich en Knall. Okay, der hat aber nix gebracht, der Knall. Ach, do is noch einer. Do is noch so en Hampelmann. Ja, okay. Dann schnappe mer uns mal so den Typ. Das war ach en geiler Move. Das war ach en geiler Move, eindeutig. Ja, der Nate kann ach, wenn er will. Oh. Da, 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 da. Okay, einer weg. Die Type krieg ich doch eigentlich ach relativ fix, jawoll. Wo is denn... Oh. So sieht's ach net grad so gut aus. Schä, dass es irgendwie nur auf die linke Seit laaft grad. Ach, do is noch... Ach, do sin noch welche. Also die Type hass ich. Die Type kann ich echt net ausstehe. Gott. So, wunderbar. Und tschüss. Dei Munition nemm ich ach noch ganz gern. Und dich tät ich ganz gern so fertig mache. Und do is noch en Scharfschützer. Ich glaub zumindest, dass es en Scharfschütze is. Den mach ich zuerscht nieder. Um den Schwimmwesten-Typ kann ich mich immer noch kümmern. Ich hass die Kerle. Das sin so Type, die nemmen bestimmt ach Schwimmflügel, wenn se Supp essen. Okay, das schwillt jetzt immer mehr a hier, das Wasser. Net so gut. Jetzt sollt ich wirklich mache, dass ich fortkomm. Ah, Scheiße. Okay, die Limousine hat's ach nochmal ins Wasser reigebollert. Ich muss hier raus. Ja, logischer Schluss. Ich probier mal hier. Das klappt glücklicherweise. Oh, jetzt is das Schiff, glaub ich, gekippt. Das is net so gut. Das is wirklich überhaupt net gut. Na prima. Wo lang? Hilfe? Ich weeß grad net, wo lang. Ah, hier lang. Okay. Uah, Scheiße. Ach Gott. Ah, fuck. Komm, mach das Ding fort. Oh, jetzt hört man, dass es richtig heftig wird, weil jetzt is schon Metal mit dabei. Okay, bei der Musik is schon Metal mit dabei. Kann's nur heftig werre. Oh, Scheiße. Jetzt aber nix wie fort. Jawohl. Huh. Nein! Fuck, Alter. Ja, Nate, hoch, hoch, hoch! Schwing dein Kadaver hoch! Oh Gott. Und jetzt hochkraxle. Oh, ich hoff, ich krieg das in em Zug hier. Uah. Natürlich, sowas hat nochmal kumme müsse. Is jo klar. Ach du Scheiße. Und hier müsse mer weiter stolpern. Okay, wo geht's dann hier weiter? Hallo? Okay, so. Und dann so weiter. Ach du liebs Herrgöttel. Also jetzt is das Schiff anscheinend auch noch gekentert. Und hier hämmer noch silberne Rokoko-Serviettenring. Ja, und warum auch net? Uffm Klo is der gut uffgehowe, die Sache. Oh, das war anscheinend optional hier. Ach ja, tatsächlich, das war tatsächlich wohl was Optionales. Okay, net schlecht. Sonst hätt ich jo mein Rokoko-Serviettenring verpasst. Tatütata. Knödeldödeldö. Okay. Das war irgendwie klar. Okay, wieder Knödeldödeldö. Das war emol dabbig gedrückt. Ich weeß aber net, worum jetzt, ne? Wo soll ich denn lang? Ah, okay. Einfach normal dort hier. Ach du Scheiße! Das is tatsächlich gekentert. Boah. Fuck. Okay, hoch komm ich noch net. Ich find es aber auch geil mit dem Weitwinkel dann. Uah, Scheiße. Ja, ich find es mit dem Weitwinkel auch sehr geil, dass man das so sieht. Und do unne seh ich immer noch Waffe uffm Bode liege. Von do hab ich auch gestartet heit. Oh Mann. Moment. So rum, ja. Ach du liebe Zeit, ja, da geht richtig die Luzi ab hier. Ach, führt er uns immer noch noch owwe oder unne? Ach du Scheiße, ich glaub, den hätt ich net verwendt. Mist, nein, nein, nein! Natürlich. Gibt's irgendwas, wo ich mich festhalte kann? Natürlich net. Boah, scheiß die Wand a. Scheiß doch ins Kanonerohr. Alter Falter. Schlimmer geht's wohl nicht. Doch, Nate, schlimmer geht immer. Nein! Siehe die Aktion. Geht doch. Ja, es geht noch schlimmer, Nate. Oh, ach du liebe Zeit, aber geil sieht's aus, da kann man nix sage. Okay, mir wagen jetzt mal de Sprung einfach. Quatsch. Au, noch schön die Scherbe reingeknallt. Ih. Mal wieder mehr Glück als Verstand gehabt, der gute Mann. Motohi heißt das, ne? Oder Moto. Ich glaub aber, da do en größerer Raum wieder is, dass hier wieder jede Menge Scherge herkomme werre. Oh Mann, oh Meter, aber geil gemacht. Richtig geil gemacht. Nur das Glas, das wird net ewig halte. Das is sicher. Das is sogar absolut sicher. Sieht aus aus diesem Aquarium. Ja, es erinnert grad wirklich an e riesiges Aquarium und das Glas, das hält definitiv net lang. Uah, wer schießt hier mit Schrotflinte? Was hat er gesagt, du Arsch? Was zur Hölle, Habibi? Oh oh. Du Säckel. Na okay, jetzt is der Ramses wenigstens tot. Es lebe der Pharao. Boah, Alter. Der macht's uns aber richtig schwer nochmal mit seinem Tod, der Typ. Aber mir hän anscheinend richtig gut verwischt. So dass er wohl eh net überlebt hätt. Boah. Scheiße, und du hast aa net wirklich lang Überlebenschance. Okay, Glück gehabt und irgendwo gestrandet. Mal abwarte, wo. Noch gibt's nix zu futtern für dich. Geh fort. Praktisch. Und die hän uns gesehen und hän überhaupt nix gemacht, oder was? Na, herzlichen Dank für die Hilfe, Jungs. Okay. Okay, ja. Ja, verstehe. Ruf mich an, wenn sich etwas ändert. Oh mein Gott. Ich meld mich wieder. Nate! Ich dachte, die mögen das hier nicht. Idiot. Ich dachte wirklich, du wärst tot. Bist du okay? Ist Sully... Er lebt. Oh, Gott sei Dank. Aber sie haben ihn. Was? Wo? Er ist auf einem Konvoi auf dem Weg in die Wüste. Oh, wir müssen los. Wow, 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 wow. Nein. So einfach ist das leider nicht. Komm. Sie sind uns mindestens 2 Tage voraus. Wir können sie nicht einholen. Wir müssen es versuchen. Hör zu. Ich habe einen Plan. Aber dieses Mal bleibt uns nur ein Versuch. Okay. Sie beladen ein Frachtflugzeug am Flughafen. Und über dem Konvoi lassen sie Vorräte fallen. Wir müssen ins Flugzeug. Genau. Du weißt schon, dass wir Fallschirm springen müssen? Wäre ja nichts Neues. Das stimmt. Okay. Ich könnte einen Schluck Wasser vertragen und dann müssen wir los. Nein, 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 nein. Mein Kontakt am Flughafen sagt, dass der Start erst für morgen geplant ist. Und bis dahin solltest du ein paar Stunden schlafen. Nein, das ist keine gute Idee. Komm schon. Okay? Er ruft an, wenn etwas ist. Du hättest das echt allein durchgezogen, was? Für Sully? Ja. Ich mag deine Einstellung. Ich weiß. Nein, ich meine das. Ich weiß, was du meinst. Tut mir leid. Ich weiß. Okay, dann sieht's wohl aus, als wär unsere nächste Mission im Flugzeug und eventuell nochmal Konvoi. Da freu ich mich besonders drauf. Mal wieder mit demselben Auto, womit ma im Jemen begrüßt wurden. Und mir hän Schalldämpfer. Muss ich das Ding nicht benutzen? Ich weiß, aber wir müssen leise sein. Wenn sie uns da drin erwischen, sind wir Geschichte. Ah, jo. Das is jo mei Spezialität, rumschleiche. Das wisst ihr jo alle von mir. 16., nur eine Chance. Hier drüben. Vielleicht geht's durch das Gebäude. Ja, vielleicht. Ich mag mich aber erscht einmal noch Schätze umgucke. Und dann tät ich auch schon sache, dass ma unser Zeitlimit für heit erreicht hän, ihr liebe Leit. Und wir sehen uns morje wieder zur Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee.